Shalom manginang tabukama parmingguata marede sen bukuede nomor 40 ayat sada saha tutulu. Mar hite-hite goar ni di bata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop maho jala marlas ni roha ale borusion. Aidama naro maahu maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala di batanami, na mandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na paluho kami sia dosa dohot hamatean. Hu pangidohami, saya patiur jala rajai marohanami, marhite-hite tondi porbadiai,
asa unang hu rohanami midahamet meton nai, urupi hami asalam hutadahami ibana, raja naungroi, si sobau ni sandok jolma na dilihat portibion. Amen. Mare dehita. Tatangion ma patik ni dibata ima natar surak di pangukapot tolu ayat 10 sada. Magira maauro tiok mana diho unang adong na mabuat tupalmi ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan dibata. Ali Tuhan dibata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Mari dehita.
katopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan dibata parguguna suatu dosan para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami alak pardusa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jalan mengganggukan dosa nami. Maca jot-jot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang dosa diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasommu, jala umammu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan di dosa nami saluhutna. Saya urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya asima roham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringat tu saya hasesaan di dosa. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsaiho au marhite sian aka dosam. Jala nunga di lojaiho au marhite sian aka hajahatonmu. Ahu tutu, au sadiri mana lesei aka pangalosim ala ni hadiri aku. Jaladang behu ingot-ingot aka dosam. Hasangapoma di dibatana di gijang. Amin. Kor ina kamis.
Gor Ina Maria. Oh Jesus King, who
Tatangihon ma hatani di bata, turupuk epistel di Minggu Advent paupat tonon, tersurat di Roma 10 ayat 12 satu 14 marsikat soring mahita majahasa sia kami mana parjolo. Na salpu ne ma borngin, na jonok nama Arian, atong tatanggali ma aka ulaon haholomon, tasolukom ma aka sijata hatiuron. Badia mahita marpangalaho songon napatut Arian, unang asal pulu marpanganon dohot parminumon, unang marharorangan dohot margadombus, unang marbada dohot mangiburu. Alai soluko kamu ma Tuhan Yesus Kristus, jela unang masariho kamu daging muna, laho manungguli hisap-hisapna, ido sahatna, martua do akan atumangion hatani di bata, jala nau pepsa, amin, kor inakana. Mare Dehita,
tahati dako maha porsetai, songo nahi nati dako ni dongata sa porseau di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai, imana ni tibuhan si Maria, nagabe-gabean si Antondi Porbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguma ni Silatus, na mate terpaja le ibana di hau pinarsilang, na tua tubuan na toru dung ditanam, na mula mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana paimamalak sogo tu tanaon, manguhumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, dohot dia ngaluan na sora sudah. Amin. Tik-ting. Salam, selamat hari Minggu Madita sudah. Guar ni tik-ting di hita mingguan, guar ni minggu Advent keempat. Topik minggu hehe jala marsinondang ma bangkit menjadi terang. Tik-ting nama ragam. Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton, selamat hari Minggu. Tusudir wasni huria namandoti parmingguan sadarion. Jalaka tamu nami nas sadarion dobe parjulu sali marminggu di garejaon. Upasat hami hata parorason, sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di batama hita, marhiti parmingguata sadarion. Hata selamat ulang tahun hatu tubuh dot par saribeon. Hami paralado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dot ulang tahun par saribeon turuas nama ulang tahun di tanggal 16 saro di tanggal 22 Desember 2024. Saya dilihat di Batama gajang di umur hahi pason dot akalas niroha. Hatani debata tuna merulang tahun dibuat sian pesalmen sada 118 ayat 20 ya. Mandok mauliate mahamu di Jahoba ai pardingkan basa do ibana. Ai rodi salilingna do asini rohanai. Akka guar na marulang tahun hatu tubuh dot parsaripun boima taida di infokus di garejata. Nomor 3 ruas napindah huria Mamuka sadarion tanggal 22 Desember 2024 nunga pindah huria ima keluarga Agus Manto Jonri Benget Hutauruk dot inangi nasidai Jesse Safitri Boris Torus dot dua yanakon nasida Wik Bethlehem. Nasida pindah huria tu HKBP Ampera Resort Ampera Distrik 10 Medan Aceh. Papaton Papungu pilihan 70 Minggu sadarion Papungu pilihan 70 dohita 2A dot 2B Tuha Porlian Hulia dot sentralisasi. Hari Minggu 20 Desember 2024 nanengro Papungu pilihan 7 dohita 2A dot 2B Tuha Porlian ni Huria dot sentralisasi. Palimaon acara Natal di hari Senin tanggal 23 Desember 2024
di Patupa Huriatado perayaan Natal keluarga di Ganup Bagas ni Ruas nang Parhalado. Masuk pukul 19.30 WIB di Parade Huriatado acara si paketa di Natal keluargai. Jala Tapangidoma acara Natal keluarga sian sintua wik masing-masing. B. Malam Natal di hari Selasa tanggal 24 Desember 2024 di Patupado Tagiangan Perpunguan Budari Natal Manang Malam Natal di Garejata masuk pukul 19 WIB. Ria Mahitaro Jala Marsi Beta Beta Mahita. Nah C, nomor C, Natal Sada Parjulo di hari Rabu tanggal 25 Desember 2024 di Natal Parjulo di Patupado acara Ulaun Nabadia Dung Simpul Jamita masuk pukul 9 WIB. Natal Paduaon di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 Marpungu Dohita di Garejaon Mames tahun Natal Paduaon Laos di Patupa Huriatado Padirion Nabadia Dohot makatidakon haporsiaon secara khusus masuk pukul 10 WIB. Dewan Diakoni Panitia Natal Ama Ina tahun 2024 Marhite Tikting Sadarion Pinabotoma tu hita salutna Minggu Sadarion tanggal 22 Desember 2024 di Patupa perayaan Natal Ama Ina HKBP Immanuel tahun 2024 masuk pukul 16 WIB. Manang jama Pak sore maringanan di Garejata Domutusi Pinangido Matu Sude Ruas Ganwek Asaria Mandohoti Natali. Nomor itu Torop ni Ruas Namandoti Parmingguan tanggal 15 Desember 2024 Taja Bima di stensilan Warta Jemaat. Pawaluon jadwal pelayanan di hari Senin saat hari Minggu Taja Bima di stensilan Warta Jemaat. Napasiaon jadwal parkur tu Minggu 29 Desember 2024 Minggu pagi Gabungan Sada Ina Betania di Minggu siang Namarkur Ina Kamis Ina Hana Nazaret dan Kurama Pasapuluan ruasna opname di rumah sakit do pemulihan di Tonga Bagas Sada Dr. Andrus Tagalung W Nazaret pemulihan di Tonga Bagas Napaduaon Sintua Hutajulu W Nazaret Marsaid di Tonga Bagas tatangnya Komanasida Asalam Tumibu Hipas. Nah, nomor 2 warta keuangan sentralisasi do non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni Garejata tu sentralisasi do non sentralisasi Bui Mataida di lampiran kolom Parhepengon ni Uriata di Minggu Sadarion. Kami mandok mauliate tu sude ruas napasaton pilihan bulanan tahun perpuluhan hamuliateon diakoni sosial pembangunan ni Huria di Batama nama masu-masu sude ruas ni Huriata. Warta tambahan namang inang. Tuhita sude ruas HKBP Immanuel bagi jemaat yang telah menyampaikan celengan Tuhuria akan ditiktikan minggu depan secara keseluruhan. Songonima warta di hita sude saya dipasu-pasu Tuhan di Batama hita Horasma mau lihat.
KOR Seksi Perempuan.
papungupelian sada A dohot sada B marede mahita sian bukede 530 sia.
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent amanginang horas madhita saluhutna. Di Advent na paupatonon, hatani debata tol hastuhita, imana tersurat di Yesaya bidu 60 ayat 1 sahatu ayat 7, Yesaya 60 ayat 1 sahatu ayat 7, sonon madidok hatani debata hujaha di tonga-tonga ta. Hehe maho marsinodang maho, aina Roma panodangmu jalaha muliaun ni Jehovah bicar di atasmu. Ai idama hahulumu do makukupi tanoon jalaha gulapun akabangso. Alai nabi carnema Jehovah di atasmu, jala marsinodang hamuliaonna di atasmu. Jadi dapat tonon ni akabangso parbigu ma panodangmu, dohot akaraja madapoton sinodang naong bicar diho. Patonggor matam mamereng humaliang, luhut manasida marrongoman ro madapot toko. Aka anakmu ro sian nadao, dohot akaburum abing-abingonna. Ia dung diidaho nasida marroan si harma panailim jala hicca jala lubang roham hilalaumu ai turum matuho hamoraun ni laut dohot hinagok ni akka parbigu ro tuho tutupon ni akka parduan ni untuma tanom akka hoda parhuli sian midian dohot epa saluhut nasida ro sian seba mangusung sere dohot daupa jala akka puji-pujian ni Jehovah barita honon nasida. Saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho. Akka biru-biru tunggal sian nabayot mangoloiho. Manaik nasida tulang gatakku bahen pelian lomoni roha. Jala marmulia bahenokku joroni hamuliauku. Ido sahak ni terupuki. Dihita saluhutna hamanami nanami dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo adong akan naong madate adong akan naong madili frustasi naong pesimis alani ragam ni hamaulun ni ngulun na inadupan na alani akka tekanan hidup alani ragam ni problem naso marna marujung boidoi persoalan ekonomi boidoi persoalan hahipason doh ragam akan asing na ro manosak nguluni jolma tentu boido jolmai gabe di bagasan kebekuan beku dalam arti dangadong berasa dangadong be semangat jala dangadong be di ibana roha nanaing mangiahi masa depan sadok songon es nabiku dingin kaku dan tidak peduli melununga tubuh roha nasi songoni dohot bakko nasi songoni di bagasan ngulunya sasahalak tung macai mauldoi amanginang adu patta jala sasitongna hakristenota tung sai digogohod do hita marhiti hatani debata asa marpos ni roha jala margogo ido bahen sai didok hatani debata segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku naing mangalihun gugu ido di hita amanginang unang sanga madabu hita tu sifat apatis unang sanga madabu hita tu ngulu na madili asa unang sanga hita madabu tu ngulu na pesimis sahira so margugu jala swarong tuhani naradi jala natuk mangurupi hita sai dipakulingi hatani tuhani du hita jala sai disodangi hatani tuhani du hita asa molutung sanga rohatta songon nagale molutung sanga rohatta
dang tuk mengadupi akaragam ni parngoluoni tung disodangi do hita di arahot do hita unang dopak padilian hita idualana ati amanginang molo taingot perdalanan ni bangsa Israel ujudi adu manang dilubba tentara Firaun na sida siap pudi dijolo abad tong Laut Merah. Jadi anggo dipudi ngasukot dijolo pe abad ba memang songoni majot perdalanan ning ulutta. Melihat di depan jalan buntu, di belakang ada mara bahaya, bahkan kanan kiri juga ada ancaman. Bai magabaran ning ulutta amanginang. Alanido molo di situasi songoni hita nang dipartiket ta sinuai. Godaan untuk menyerah, godaan untuk madele, godaan untuk apatis sangat terbuka lebar. Natuani do Musa walaupun di depannya buntu karena Laut Merah, di belakang ada musuh, tapi dia tidak lupa melihat ke atas. Selalu ada jalan terbuka. Molo totong hita marmereng dopak gijang marsinggang tutuhani mangido gogo dohot pangurupion. Alai halak na totong mamereng di jolona sok-sok dalani buntu dalani mamereng di budina nung ngaro musui mamereng di siamun dohot habirang adong aka ancaman dohot tantangan alai dang margogo ibana mamereng dopak gijang akaon maamanginang akhirnya ya namada butu ngolu na apatis, ngolu na menyerah, ngolu na gabe berputus asa. Bangsa Israel pe hati-hai sasitong na baru dope di jalo na sida sodangi hati uroni malua na sida sian habuangan Babel uju di paloas Kores raja Persia nasida mulak sian habuangani jala di loas nasida mabuan nasa ula-ula nasanga ditaban tu huta Babel ula-ula ni bagas joro perkakas bait suci di Jerusalem jala di pasahat raja Kores tu bangsoi pauli hamuma musai bagas joroi jala pauli hamuma nang huta Jerusalem naung tarulangi las dorohana sida dimulanai ala ninna rohana sida nunga marujung be habuangani alai dung masuk nasida tu Jerusalem dung dibereng nasida aka puing-puing ni bagas joroi muncul mamusai keragu-ragu di nasida ay tolap tarope pauli honon sesudah adong dope aka bangso na humaliang nasa marlomoni roha paulion nasida Jerusalemi dohok bagas joroi sayro manggugay balam talpe manasida maddate ay dia dodah sa inirip po do mulak hita sian habuangan Babel ngagabi maruluk-uluk mahita anon laho pauliulihon Jerusalem hape tung macam dope ragam ni aka hamaolon sesudah dong mulak nasida sian habuangan Babeli Saitor neng jabuna do perjolo di pauli, neng artana perjolo di pauli. Tahadong berohani nadeba memberi, berpartisipasi lahu membangun bersama kota Jerusalem dohot bagas joron nyedebata. Di situasi songoni amanginang madate manasida. Ternyata kepahitan di zaman pembuangan di Babel belum berujung. Gariada akan mulaki gabe menyesal mulak. Molo binong to dosongono duk ni si tuhukon batu makum mak tetap hita di habuangan ni di habuangan Babel. Amanami nanami dongan sahap Rusyaun di kondisi ni rohani bangsa Israel na apatis na menganggap dang mampu benasida jala memang dibereng tutuna humaliang tung matsay duk maun akatan tanganon. Lupa nasida mamereng tugijang lupa nasida adong dode bata jala di bagasan kendali ni de bata do sude nang pardalanan ningulu nasidai molope di pikiran nasida lang tuk
nasida lau paulihon Jerusalemi molupe di bagasan akahatawon ninna rohana sida ninna pikiran nasida bohama bahenon nami lahu paulihon Jerusalemon dohot paulihon bagas joroon alayala lupa nasida adong do debata na sun hinagogoi natuk mangalehon di nasida huaso asa tahu nasida jala sikop bahenon nasida paulihon bagas joroi nangpe lupa nasida jaladang margugo nasida mamereng dopak debata ditongos debatado panurirang Jesaya didok ma tu nasida hehe maho marsinodang maho amanginang moluadong ianak kota maaf majodang na membanding-bandingkon adong dua ianak kota dengan latar belakang yang berbeda adong sada memang na lomuhir rohana sikola adong sada na swapala lomo rohana sikola idie do mura dungoan amanginang pasti na lomo rohana sikola anggoi so idungoi pay pasti ngadungoi perjolo alay berbeda do na losokon sikola ngapi gahali hitaro tu kamar dungo sikola iya bentar lagi masih jam berapa ini nah tapi temu saya anggodang disusoi tong dumudumi Roma hitam musim dungo ho mulai nak masuarat tokan dungo ho ngajempi neng sekolah mama ini kuat kali suaranya bentar lagi cuma 2 menitnya aku kemas ni namu saya tokan alay tapasobu musai dang marna dungo dupe alay yang gona ringkas marsikola enak kengani so didungoi pe so pala didas-das pe boy dui marhobas sadiri mandi marpahean serapan perlengkapan na sudi ngah di pature HP anggo yanak kota nalosok marsikolaon sapi lu jadu hita pature turehono dairo inang amang soni magobaran ni nang parngulun ni bangsa Israeli songon gobaran ni anak na padua honom manaki ngalosok ngamadili dang adong be harapan dang adong be pikiran neng maju tu tikina neng roh sadok ahana masa imaniula songo dia perdalanan ningulu basongo nimai alanido tong dope disosoi de bata marhiti panurirang Jesaya hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu dakolan dana na marsikola dohok nalosok marsikola amanginang alay dohok donang hita semangat ningulutta madalani parnguluanon mungkin di bahalak terus marurut-urut akka hamaulo di jalo dia dobi di tonga-tonga ninguluna ujungnya gabe ina may itu si nama jabbarhu dang be dau be siani ba sonari mengadupi hamaulon sugok mesti pasti rodo hamaulo ni ninatok kan jadi sepedong ma rupani binereng di media sosial dikirim ma mengiduduku ngesiat dungan na tolong kayaknya aku nggak tahan lagi nggak sanggup lagi menghadapi beban ini nina ya saya sih sudah pasrah nina kirim tudungan na kan beroma dongan nom mengalusi dibalas ma jangan menyerah dulu friend siapa tahu besok ada lagi persoalan yang lebih berat nina jadi ujungnya gabi para didiri bana terus main mak songo-songoni namon basugut musi adupan sugut nai musi songoni dang dau bisi anu jabbar honinna amanami nanami dengan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus anggo hatani di bata nama makulingi hita di advent na paupat tonon ikon hehero ikon marsinodang do nungaro Tuhani ima panodang na buloni hamuleon na bicar do di atasmu dang dau disadu bicar sinodang do hamuleon ni Tuhani alay di atas ni bangsoi jala di atas ni hita akan aporsia memang sira 700 tahun naima amanginang panuri rangonon di pasah si Jesaya baru pe roh Tuhan Yesus Kristus liling na ya teh 700 tahun penggenapan dari apa yang dinubuatkan oleh Yesaya nabi cerma panodang di atasmu ima marhite haroni Yesus tu portivion 700 tahun mah liling na di pete nasida
Jadi memang molosongoni lelengna bagi orang yang tidak mau menunggu, bagi orang yang memilih untuk meredupkan iman penantian dan pengharapannya, babe mitok mai. Alai halak na saya totong panguluhon pakirimun na macai uli idaun na do songon na ni baga-bagahon ni Tuhani tu bangsoi nang tuhita akan aporsia. Atau ngamanginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus ahama nagabi parsiajaran sian jami taon naparjolo totu molo tapasobu-sobu do rohata didodoni ragam ni akka arsak molo tapasobu-sobu do ngulut taon terbiasa mengadupi ngulu secara apatis, frustasi, menyerah, bah memang alani selalu ada dua pilihan tuhita. Anggo persoalan ini memang rodoi jalasai totong doi di bagasan akka perdalanan ngulutta. Alai buhama hita madalani i di bagasan akka pergumulani molo soppol di jolo soppol di budi di kanan do kiri pedang adong be pengharapan basongon na pinatupan ni simusan akingani itu gijang ibana mangalu-alu ukap do dalan di ibana. Itu pilihan pertama. Tapi pilihan kedua, molo soppol di jolo soppol di budi di kanan habirang pe songoni dang adong be jalan keluar, yang terjadi ima di bagasan roha na menyerah na putus asa na apatis mahita. Tikirosi Maria tu kuburan yang mamereng Yesus holat di bereng kosong kuburan ini mergudop pong dorohana marsak dorohana idia do bakkeni tu hakki saya tu si dorohana. Tapi Yesus datang dan memanggil namanya Maria. Tersadar masih Maria dang si tangisan kuburan na kosongi alai beralih memana sian kuburan na kosongi tu suara di Yesus nama jauh ibana. Selalu ada pilihan amanginang di bagasan ngolutta. Molo naing dikuasai aka persoalan hidup kita dililit dan tidak bisa kita lepaskan diri kita dari situ. Kita pasrah dengan kondisi nang alani parsahiton, nang alani kondisi ekonomi, nang alani ragam akasi pikir honokon pariana konon dot akan rekod di ngolutta siganu pari. Itu juga terserah kepada kita. Alai sai rodo jauh-jauh ni Tuhani hehe maho. Dan sebagai orang Kristen muradu hita di jauh asa hehe managam sinodang nasian Tuhani imana naing tapes tahun satu kinari di bagasan perayaan Natal ngasih pulbe Advent sadarion bongok nama hita tu perayaan Natal alanido hehe mahita jala tapataridahon mas semangati asa marhite na hehe hita jala tapataridahon semangati di tonga-tonga di ngolutta. Mungkin pergumulan tidak akan berhenti, tetapi kita memiliki banyak kesempatan menyaksikan pertolongan Tuhan roh tu tonga-tonga di ngolutta. Ima na parjulu parsiajaran na tabereng sian turpuk jami taon na paduahon amanginang di jaudo hita asa marsinodang hita hehe jala marsinodang bukan supaya kita bisa menghadapi beban kita saja alai asa gabi tiruan hita tuna asing supaya orang yang dari bangsa-bangsa lain juga mamereng bahasa totong marsinodang bohini halak Kristenon bahasa totong minar bahasa totong bui marlasni roha bahasa totong bui marulup-ulup bohini halak Kristenon. Tapi pergumulan na dang naumotik siak kita asana sidape dengan penuh pertanyaan dengan penuh penasaran ujungnya nasidape radi manukun tuhita aduh resepna apa rahasianya alai unang taharapon jol maro manukun resep tuhita anggolop palopat tapi dang tabu teritawar hot akka inat tamarupanikan kue natalna baru percul sehali dupi ibana mangalopak kue iba matudongan na idai dongan naon haroma pacipu dongi isuk ke dongan isukku matudongan gimana rasanya dang barani dongan no jujur na pacipu enak kok enak
Jadi Roma inat tanah mangalopon, nggak mau kau resepnya, Dena. Jangan diharap teman itu minta resep dari kita kalau memang makanan kita yang kita masak pun tidak jelas rasanya. Tersongoniru nang ngoluon, dan mungkin harap ponot tadongan manukut tuh hita buhari bekoi. Hape hita sendiri pe, dang dope berhasil di si. Alanido parsiajaran na paduahon sinodang ni Tuhanina tajalo di tonga-tonga ni ngulutta bukan hanya memampukan kita kuat dalam menghadapi masalah kita, tapi juga itu menjadi daya pikat yang menjadikan orang tertarik dengan hidup kita. Jala nasida pe rade marsiajar tuhita. Napatuluhon amanginang dongan sahapor siaon marhiti turpukon takas do didok adong do berkat. Ha muliaon ni Tuhani sodang ni Tuhani nasay totong mian di bagasan rohata. Ha muliaon ni Tuhani sodang ni Tuhani nasay totong taparukilhon di tonga-tonga ni ngolutta. Ay songo dia maharua asa taparukilhon ha muliaon ni Tuhani. Ay ganuk manuhu martangi yang duhita, borongin martangi yang duhita. Tabuad do ngolutta tu Tuhani di bagasan akatangiang ta. Terhubung dohita terus doho Tuhani. Marukil pehita martangiang dohita. Naik pejabatan tong do madok moleate tu Tuhani. Sadok sudena masa di tonga-tonga ni ngulu terhubung dohita doho Tuhani. Jadi sinodang ni Tuhani amang inang tutus situtu hatiuron nasian Tuhani tutus situtu mian doi di bagasan ngolutta. Atong molumian do sinodang ni Tuhani amang inang di bagasan ngulut tataparukil hon totong hatiuron nasian Tuhani hatani debata tangiang nang akapamujiot tapar sihotot tadi tangiang tu debata ido dalanna ukap dihita nang akka pasu-pasu ay nang akka sinadongan nasian perbegu penagami ro tujulutta. Harta kekayaan dari orang-orang yang tidak mengenal Allah berpindah tujulutta gabi rezekita. Kita tidak tahu bagaimana cara kerjanya di bait Tuhan itu hita. Alai gobaran ni pasu-pasu molo totong hita mian di bagasan panodang nasian Jehovah molo bicar hamulion ni Jehovah totong di atas ta. Kristus Yesus naung rotu portibion. Dialah berkat yang terutama amang inang na dipasahat di bata tuhita. Idoalana holan Yesus do na margogo madok say jumulu mah luluy hamu harajaon ni di bata dungi tabahonon nama tuhamu akka odeng. Hanya Yesus yang berkuasa mengatakan itu. Dan karena Yesus memperkatakan itu kepada kita, akka halak naung makkahanguluhoni tutudo dung hulului harajaun ni debata dung mianau di bagasan Kristus Yesusi lam martabatabba do akka pasu-pasu ni debata hujalo atau ngamanami nanami do ngasahapor siaon nunga ro panodangi jala nunga bicar hamuliaun ni Jehovah di bagasan ngulut taganuk mersada-sada tapatarida homai tabuan may manang tudia pehita asaharu di ibereng torop halak akka hamuliaun ni Tuhani di bagasan ngulutta. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di bata manami, dipuji rohanami ho Tuhan, dihatam no kutangi ho kami di minggu Advent na paupat tonon. Saya marsinod dang mah tutu hatiuron mi, jala hamuliaon mi, bicar di atas nami ganuk marsada-sada. Asa margugo kami mengadupi ragam ni akka hamaulon, molosopol dalan di jolo nami. Jala moloro musuh sian pudi doho sian habirang doho sian siamun asa huingot hami manatap tu gijang marhaporusan tuho majo guarmu nang pesopol dalani di mulana alaidung hujau hami guarmu gabi ukapommu do akka dalan di hami gabi malua hami sian ragam ni akka namanusai hami pahot ma pakirimon dohot hapor sion nami marsinod dang ma ho ali Tuhan di bagasan roha dohot pikiran nami
Laos songonima margugu hami maka tidak kontu akan humaliang. Sodang dohot hatiron munaku jalo hami gabe sada daya pikat mai diak kadongan nami gabe rona sida marpanukon jala radina sida nang mangihut toko gabe sisobaho. Ali Tuhan di batama nami di bagasa kodo pasu-pasu Jesus Kristus do pasu-pasu no balga na nilehomo di tonga-tonga ningulu nami. Aidi parade ibana di hami pasu-pasu partodion songoni nang pasu-pasu pardagingon. Na subui tartuhor nami, na subui tariahak kami marhiti gugu dohot akka hamaloon nami. Alani mauliate madiho Tuhan nung ngasaha tuhami pasu-pasui. Di nanaing pesta honon nami ma perayaan Natal marningo dohami Tuhan di pasu-pasum no balgai ima Kristus Yesus Tuhan nami i naung nilehommu di hami gabe Immanuel atong unang be adong siak kami ale Tuhan na malua sian asin rohami unang be adong siak kami Tuhan na marleba-leba di hapor seon nami di Tuhan Yesus Kristus. Asa sikop hujalohami pasu-pasui pasu-pasu pardagingon nang lumobi pasu-pasu partodion dang morot behami siani tari pardohami totong di bagasan akka pasu-pasu nabalgai mauliate madiho Tuhan laus ditikyom mahami mangiru tu adupanmu salpuhonon nami ma tahun 2024 tung holong ni rohami ma totong madongani hami holong dohot asini rohami ma Tuhan parhitian nami manalpuhon 2024 bongok tu tahun 2025 nunga di patuduhoko akka pasu-pasum saliling di tahun 2024 margugudu akka na mangadupi hamaulon di pamalumho akka sahid jala totong di parmudu-muduho ngulu nami di tahun 2024 lubi songonima Tuhan asini roham huhirip pami pasahatommu dihami di tahun 2025 nanengro ali Tuhan songonima huhamolati hok kami di akka pertambahan umur ni ruas ni huriam na nilihommu umur nagajang di akan marulang tahun di bagasan minggon say martaba-taba ma Tuhan pasu-pasum padonganiomu pangaramotiomu lehonom totong hahi pason gugu dohot las ni roha di akan marulang tahun di hamolatihon ruas mima Tuhan sudi akka dengan di basam na pinatongommu di tonga-tonga ningulu nasida Huhuk manasida pasu-pasummu Tuhan tuju luanon di pardalanan ningulu nasida tu akatik kinaneng ro di bagasan padonganyomu manasida saluhuna di akar ruasmu na marulang tahun parsarepeon pinuji maguarmu ale Tuhan alam merperbui di bagasan holong dohot hasatiaun akka parsarepeon ni ruas ni huriami gabe pasu-pasu ma Tuhan parsarepeoni di ganup akka ruas di huriam molototong nasida di bagasa dame las ni roha tarlumubi di luas nasida ho ali di batah na mangamudihon pardongan sarepion nasida lomo ni roham di patupa nasida di pardongan sarepion nasida pos dorohanami gabe mabaor do pasu-pasu di tonga-tonga ni parsarepion nasida nang dia kaparpinoparon nasida ali Tuhan Jehovah di batama nami songoni mahu pangidohami tu adupanmu Tuhan dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton na marsahe di tonga ni bagas songoni nang na pemulihan pe ali Tuhan tung marasini roha maho disudi akaruasmu na makalunguton hamamalum siakko tarlumubi akka na tua-tua nami na di bagasan hagaleon ni pamatang alani akka parsahiton tungho matotong ali Tuhan nama kaol nama masu-masu jala nama dongani akar ruas ni huriam na marsahiti tunglehon roha di bagasan dame di akar ruas ni huriami di hilala nasida totong asini roham madongani nasida lubi siani hupangidohami Tuhan haguguon asa margugu akar ruas ni huriam na di bagasan parsahitoni mangadubi akka sahiti jala makirim hamamalum marhiti-hiti goarmu songonima homa ali Tuhan na mangalehon hamamalumi jala na mangalehon hahipasoni di akaruasmu na di bagasan parsahiton na ali Tuhan di batama nami marnatal dohuriam anon pukul 10 marhite natal ni gabungan ama dohot ina na hinubasan ni panitia sian tim diakoni nang akar ruas ni huria sian ganup wik patiur ali Tuhan cuaca di hami asa tung di bagasan las ni roha hami
mamis tahun Natal gabungan ama ina di tonga-tonga di huriam. Aka naung di pasahat tanggung jawab laho mengisi acara di perayaan Natalan non. Tung lehom magugu jala pasu-pasu matuhan asa sian na duminggani di pasahat akka amanami inanami saluhu na pangaradion bui Tuhan dinggan anon di patupa ulau ni di perayaan Natal nami asima rohamale Tuhan pasu-pasu ma perayaan Natal nami asa makron las ni rohai di hamina sahurion nang akka perayaan Natal nami depe Tuhan perayaan Natal keluarga tanggal 27 perayaan borngin Natal tanggal 24, Natal Parjolo tanggal 25, na di padomu do ulaun na badia, Natal paduahon tanggal 26 na di padomu nang tu padidion na badia do makatidakon haporsyaon. Pasu-pasu matuhan sudi perayaan Natal nami lam manggohilas ni rohanami dohot patuguhon haporsyaon nami laho marsobba mangului jala mangaluas Jesus Kristus gabe Tuhan Raja di tonga-tonga ning ulu nami. Mauliate madiho Tuhan nasi maroham dihami sudi hami na pengudi sonon marlopit tangan tua depanmu pos marohanami ape honomu matangamu na badiai mamasu-masu ngulu nami ganuk marsada-sada asa mulak hami sian bagas coromon nunga hujalo hami hubuak kami pasu-pasumi na patuguhon rohanami na palason rohanami manguruti akka ulaun nami marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami tangihom matangi yang namion amin. Tapasaha mapiliat tatujulo uhu mahita marede.
tatang yakom mapeliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliyate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se samadu sanami songop panesanami, di dusa nedongan namardu satu hami, unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhom madamena tutodim.
Yang ikut KOR seksi perempuan, mohon tunggu sebentar. Kita mengatur tempat duduk dan barisan saja. Gak lebih 10 menit. Tolong Enang tunggu sebentar. Kita atur barisan tempat duduk kita di mana. Ayo kita ke depan, ingat barisannya kemarin. Inang, ayo kita maju ke depan, ingat barisannya Lina. Inang, ini tolong dikosongkan Inang. Ini tolong dikosongkan, jangan lagi draw di sini. Inang, ayo kita ke depan. Ada apa rombangku sebelum kami untuk membantu panitia mengangkat souvenir barang-barang lagi draw kita dari ruang sekretariat. Kami mohon kepada Napos sebelum kami tapi di ujung. Kepada Napos sebelum kami sangat mengharapkan bantuannya untuk mengangkat barang-barang lucky draw kita dari ruang sekretariat di konsistori. Kami ucapkan terima kasih.